Amém, programa Haburas Vida Espirituál, episódio 141. Olá, telespectadores, Amém TV na Rádio Nacional. Omos mamalu strani tomak, nebe maroma kadomi. Atualnia boas festas de Natal, nebe liuda da ona, omos tinafung, nebe tatamationa. Hudi deseja bahu toto tinang fong kumane kida. Diliu tamba tinan jubilari dane 2025 niane atuita hutoto bele menang grasa wine nebe maroma hakara karaik bahita ia tina fong jubileu nian dane. Hanuin kona ba Jesus atu lau hoita. Laos di tia Natal iba hiri ta kumamora festa epifania nian, laos dalai dadit makmaroma katudu ni amba ita, bebe lor-loron, maroma hakarak mai hatudu ni amba ita, hakarak mai hamaus ita, mai kous ita, atuluri ita lau hamutu konafatin honia iha morisidane. Tamani semana toma kida nyalaran tem que reflete. I maromak mai fona fatin ini força baita hus sacramento sira. Sacramento hito nebe força baita. Nebe haloita bele moris na fatin iha comunhão, participação, missão. Tuir plano, creda, sinodal ninian. Iha segunda, maromak mai for boluita hus sacramento batismo. Nebe Jesus lorita mai tama iha mundo, ho sinal cruz. Atu halo mundo idane bele fila fali ba maromak. Idane maka plano maromak ninia nebe maka bele halo ita tama ya mundo hanesan masim rai ninian na roman mundo ninian. Ia terça Jesus lorita tama husi sacramento crisma atu ita bele sai fermento ia creda nielaran. Strani nebe maka convencido, convicto. Strani nebe maka moris duni tuir ninia fiar. Hanesan amo Papa Francisco mai hamen helbaita. Que a vossa fé seja a vossa cultura. Então, halo igreja de nebe moris, igreja de nebe maka maromak nia povo duni. Imi mak maromak hau nia povo, hau imi nia maromak. Ia lorong quarta, lorong família ninian, ita tama iha, ita hetan força, atu bele lau ho Santíssima Trindade husi Eucaristia ne. Então Eucaristia ne be maka halu ita hakbesik ba maroma husi comunhão, halu ita mos bele hatamba maroma nuder ni hadomita. Imi se hadomi malu, nuder hadomi imi. Ia quinta, lorong vocação ninian. Então, e a quinta né, o sacramento confessa e tá tu reflete de dar o que hadome Jesus, então te tem que lá tuirnia, lá mutuconia. O hadome hau liu sirene, tau mata bau ni bibisira. E a sexta, lori cruz. E tem vida domine kata cruz, hadome kata hateru samba malu. Hateru samba maroma, hateru samba mawalin sira. Idane maka, e Jesus acompanha na fatenita o sacramento minestrani. Sacramento minestrani be força vai ter nisi lolom para tola bele mono. Mas hutu hau imi nebe kole laran mukit laran tonan fok mamba imi. E sábado, loro nebe maka hanuin kona ba mate no Mauricias. Loro inta na infeto ninian. E então, loro nema kita tau ita ni antoma ke maroma ko hanese ita bahiri ita mate atawan makne halu tuiri ita bot ni lian loron sábado din loron nebe maka ita hanesan husi mate ita tu fila falona ba maroma turmai loron domingo loron festa loron resurreição ninian então loron resurreição ninian nebe makita fila falona ba maroma kita descansa he maroma casamento makidane duni feto descansa em maroma kusi mane descansa em maroma kusi feto. E tem vida espiritual ninian. Ita descansa em maroma
bahira, ita halau te itani muris semana ida nilaran, ita fila ba, hudi descansa maroma, kanesan, lia fuane be dehan, husi Santo Agustino, na ita kia kami baita, amnia fuan sila hakmatek, bahira am sila ukfila baita. Edu ni maluk doben sira, ita ni muris e raini laos, maroma kusi ke ita laos mes-mesak. Mai be, lia fuan Immanuel, maroma kuri ko ita, husi Jesus, nebe de hambaita. Hause hori hoimi, to tempo ne lako. Edu ni te aproveita. Hak basic na fatem ba Eucaristia, hak basic na fatem ba maroma, hak basic na fatem ba igreja, atuita labe lakon loron, nebe tinang phone yende ne labe lakon loron nida, mai be hamutuk na fatem humaromak, atunita loron nida bele goza ihalalehan, nuder maromak nyoan nebe direito bak solok rohan laik. Taman ita se reza ba malu. Ita hustulun maromak nian. Atu haraik na fato ni força baita, tamba tentação, Herodes, ia dalanini na faten. Ni hakara katu halakon Jesus susita. Ni bosok dei, te kata kau mai hatete hau per hau mosbat dorania, mai ben ni bosok para tu halakon Jesus. Ni lakohi Jesus, muri soita nesan, ampapa mai dihan hitas tolu, la faik la kohi atu ita muris, ia hakmatek nelaran. Edun ita mos tem que hakasa, ita mos tem que matan muris neonain, atu bele manan. Husi segunda to domingo, maromak lao hoita. Edun ita haroha mamalu, reza mamalu, husi na fatin maromak nini tulun, ita na infeto nini harohandait, santo sirahutu, ni harohandait, atu neita bele manan duni, batinan dene, hudi hetang solok rohan laik. Maromak honi nilaran lua karaik benção. Baita hutu, hudi Padre, hudi Filho, hudi Espírito Santo sirnaran. Amém.